Amasa in sopi u le nao ka channel hin ve a viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchauvin kahin lemkit uvin, nabonchauvin nikho pha. Tuni thusim ahin, vannoiya super power choi le technology lama jong khangtou mama jing, vannoiya mi minthang tahtah tampi ana kisepdohna gam Hollywood, music le film industry lama jong khangtou mama jing, chujongle basketball hung kipuhdohna gam America chungchang thu ina sei diu ahi. Hijeh chun video achaina chan ve din ikitem uvin, ka channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh kit diuvin kahin tem masa kit in ahi. United States of America hi the state ahilouleh the United States, US, USA or America tin tampi in akihe in ahi. America ahilouleh United States hi North America continent sunga dia agam lenpen ho lah a athum channa ahin, 9.8 million square kilometer a len ahi. America population hi 33 crore vel ahin, hatah a gam khangtou gam khat ahi. America capital city hi Washington DC ahin, America a city lenpen New York City ahi. America gam mi atamjo Christianity ho ajui uvin ahi. Agam a kimang sum hi United States dollar ahin, eiho India sum a 83, 84 rupees toh US dollar khat kibang ahi. Tu dinmun a vang US dollar aman atamin, Binance wallet ho a ivet na le 85 chunglang ngen ahitai. GPS tia kihe Global Positioning System hi US Air Force hon amang un ahi. Hiche GPS hin vanlaijol a hihen, leiset a hijongle computer le internet lam toh kisai a position, navigation le timing ho hetbaina apen, natoh agansah lheh in ahi. Nominal GDP a vet dingin vannoiya largest economy hi America te ahi. Vannoiya mihem tamna gam thum ho lah a China bana India ahin, India ban chet a athum channa ahi. America gam hi state 50 kigomkhom a kisem ahi. Hichu America a state 50 aum e tina ahi. American national symbol neokhat gasei leu hen, national animal hi American bison kiti, hiche gamsel ho hi ahin, national bird ahile bald eagle, hiche mu jat ho hi ahin, national flower hi ahile rose ahi. Vannoi pumpi a state lenpen chu America gam sunga Alaska state hi ahi. Hiche Alaska state hi masang laipeh a chu Russia tia ana hin, America te koma acre khat a cent ni ni a ana kijohdoh u ahi. Lake Superior tia kihe America gam a um, hiche hi vannoiya lake um ho lah a, a surface area lenpen freshwater lake khat ahi. Alet dan hi ahile 31,700 square mile a len ahi. America gam a thilsoh kidang tahtah ho lah a khat chu ahile, American astronaut le aeronautical engineer lhasunga ana chelut masapen Neil Armstrong a pat isim le tuni chana lhasunga lut mi 12 ho hi abonchauva American mi ahisoh kei uvin ahi. Hichea muthei chu ahile, vanthamjol lang chana jong gamdang ho sangin masangpeh a kon khangtou mama le ana khangtou masa u ahitai ti muthei ahi. America hi vannoiya gam jouse a dia alenpen le jaumpen le thuneipen gam ahi tia mi jousen ahet ahi. America a kidang tahtah thil thahthah tampi ahung kisemdoh ho lah a airplane, cell phone, potato chips, computer le light bulb ti ho jouse jong hi ajaosoh kei in ahi. Petroleum langa jong vannoiya petroleum pedoh tampen gam ahiuvin, amaho ban chet a Saudi Arabia ahi. Vannoiya kolbu kitam lona pen jong America ahi. Basketball game jong hi amasapen dia America te hin pohdoh ahi. Vannoiya billionaire tamna pen jong America ahi. Kidang tah khat chu ahile, American flag hi milen milal hon ageltoh uva asemdoh u ahipon, high school chapang khat in ahin semdoh bou ahi. Vannoi het a Nobel Prize kipe ji ho hi leiset chunga gamdang jouse sanga America ten ahasan un ahi. Chukeu hilouvin, vannoiya themjilna lama jong themjilna mun hoipen umna mun jong ahi. Hijeh chun vannoi pumpi mun chom chom a kon lekha sim din mihem million val kum cheng le ache jiuvin ahi. America a hi ji neilou lai numei hon chanei kiti hi common mama jeng khat ahi. Ajeh chu America a hi sex before marriage ti chu kichen masanga numei le pasal dongmacha ho nupa banga umkhom a hinkhom hi amaho dinga dan ngai ahi. Hijeh ahin, agamsunga naosen peng 10 lah a thum le li tobang hi ji neilou lai a chanei ho a kon ahi jouvin ahi. Hiche America gam a sex before marriage legal thu hi comment section a nalunggel u nahin share thei u ahi. America mite hin neh lampang hi abol thei lheh un, aphabep a neh ti ho hi aum thei behseh pon, hijeh chun obese kiti natna hi aha nei un ahi. Body mass index chart record dungjui a mihem thum lah a khat hi hiche obese natna nei ahi tei jiuvin ahi. America a khopi minthang tah New York City hi masanga chu New Amsterdam tin ana kihen ahi. Vannoi a America hi coal ti chu songmeihol reserve a kikoi tampen gam ahiuvin ahi. China vang ahile vannoi a songmeihol kitam lahdohna pen ahin, akitam mandohna pen gam jong ahi kit in ahi. America hi vannoi a Air Force lam a anasa loi jong ahiuvin, galmanchah nasatah tah le advance mama jeng ahiuvin ahi. 1947 kum a konin jong American Air Force a military aircraft 5300 val ana nei u ahitai. Vannoi a aeroplane toset a mihem thina toh masapen jong America te ahi. Hiche chu 1908 kum a ana soh ahitai. Vannoi a military lam a anasapen ahiuvin, 2.2 million vel military service bol lah a 1.4 million ho hin active service in atong un ahi. 1962 a hung kiphutdoh US Navy SEAL jong hi top special force operation khat ahi. Hiche Pentagon kiti mun hi America Defense Department office ahin, asunga hi galmanchah jatjat tampi jong kikoi ahi. America a hi English pao aha kiman pen in, abana Spanish pao ahi. America hin official language anei chom pon, ahinlah alhangpi a mi jousen aman chu English hi ahi jengin ahi. Hiche America gam hi masanga chu Great Britain te a ana hin, ahinlah American Revolutionary War a chu Great Britain te ana jo uva, Great Britain te colony 13 agop khom uva, America hi ana semdoh u ahi. Hiche American Revolutionary War hi kum 8 le lha 6 le hapta 2 val ana um ahi. Hitichun amasapen din mivom Negro jat miho America President a dingin 2008 kumin Barack Obama hi ahin tungdoh tauvin ahi. Abanin 2012 in jong American President tuh din Barack Obama mama alhengdoh thah kit uvin ahi. America hi vannoi a number 4 itiu cocaine kiha manna pen gam jong ahi. Vannoi pumpi a tourist hon aha visit na mun pen gam lah a America hi athum channa ahi. Kum khat sungin mihem 75 million val agam visit in ahung jin ahi. Agam sunga mihon aha visit na pen le aminthang pen chu ahile hiche Arizona mun a Grand Canyon kiti hi ahi. Hiche lai mun hi kidang tah in twi panga nel di twi in anot kha a, ajol sel bangin mol le lhang ho hi ajem aumin ahi. A color ho jong akikhel pol in mihem vetnom thei tah in aumin ahi. Aban kit a Canada le US kikah a um Niagara Waterfall hi vannoi a waterfall minthang mama khat ahi. America a Orlando mun a Walt Disney Resort hi kihuilhana dinga mun nomtah le lentah khat ahin. Hiche ho keu hilou a San Francisco Beach, Golden Gate Bridge le Yellowstone National Park ho jong hi kidang tahtah le vetnom um tahtah gam America gam a um ho chu ahi. Seiding dangdang tampi um jongle tunia dingin hichan chu hi intin, achaichan hin ngai ho jouse chunga kipana kahin phongin, hitabang video ho imu jingjing theina diuvin channel jong subscribe bolin, notification bell jong on in, ina koi diuvin ikitem un ahi. Nabonchauvin umnom un lang, mangpha.